Ko cung cung pa nih Zan in hre thawngṭha chim sele ralrin na hau ṭih nung ngai ti tawi te na chim rol tor cham. I ralring lo le bang hlah sale belau bak. BCCF nih zarhpini caan ka thian kai lo tuk le caan sunglawi cem bak pei ka co hi ka ti le kai nuamh thlathlak he nan suaimi a dih bak cang. Nan suai ning te cun kan lawi hnu van chim te. Kan ṭin hnu van chim te ti ko kha lo nain kan chairman nih bawlphe na van rem chom. Cucaah cun kai lawm. Kai kai timh ning ti si loin kai timh lo ning ti tun ka chim lai. Kum thar, thla thar, ni thar, civui thar, hawl thar, a thar lo te ah Bawipa nih caan ṭha kan pek caah hin a hmasa bik ah kan Pathian ca min thangṭhat ko seh. Bawipa hi a ṭha tuk. Cucaah cun kan nun lio, kan dam lio i DCCF civui na kan tuahpi mi hi cu kan pa le bia chim cangmi hna zong an i lawm. Keimah zong kai lawm taktak. Zeiruang a tiah cun hmunkhat te ah caan hmanṭi khawhmi le Pathian thangṭhat ṭi khawhmi hi a sunglawi tuk caah khan kai lawm taktak timi kha pakhatnak ka chim duh. Cun pahnihnak ah hi tluk Pathian rianṭuantu a tammi i kan pa le le pastor te lakah caan nan ka pek ve, nan ka hoih ve mi cungah hin ka lung ai lawm tuk timi te kha lawmhnak bia tawi tein van chim duhmi a si. I Bible ca ka rel ti lai lo. Ka khin ai tar cia zapi nih kan hmuh. Chun he zan he kan cawnmi si le cucaah cun Joshua ngan pakua le pali a me hlei nga ah Joshua nih Israel mipi zuamcawhnak bia bantuk anmah chungkhar nih bia an i khiahmi kha zapi lakah a rak thanh hna lawng si loin nannih ta kanmah chungkhar bantuk hin nan i tim maw tiah challenge a rak tuahmi hna bia te kha kan upa te nih a kan thimpiakmi zong a ṭha tuk ka ti. A ṭha. Kai lawm taktak. Pathian nih zeizong vialte a ser. A thil sermi zeihmanh hin Pathian thawn fahter bal lo. Pathian zong a ngaih an chiatter bal lo. Pathian zong a thil sermi ah ngaihchihnak a nei lo. Minung amah hawikom, amah sunparnak petu ding a sermi lehlam nih hin a ngaih kan chiatter le Voikhat hmanh kan Pathian nih caw le sia le na le vok le ar ruangah a ngaih a chia lo. Thingkung ramkung vialte ruang zongah a ngaih a chia lo. Rilipi rilite nih khua zeizong vialte ruang zongah lungfahnak nei lo. Nangmah le keimah ruang tu ah hin kan Pathian hi a ngaih a chia, a lung a fak, a lung a kuai. Dawtnak ruangah a si. Fiang tein kan theih ko. Pathian lungkuainak ah hruaitu hna an lung a kuai. Pathian ngaihchiatnak ah hruaitu hna an ngaih a chia. Ve mu Genesis a ngan pahnihnak ah Pathian nih minung a ser. A ngan pathum ah an tlu. A thil ser dangmi vialte an tlu lo. A ngaihchia tuk le a van kawl. Adam khoi hme na um? A van kawl mi cu minung. Pakhat, pali, panga, paruk a van ser le a ngan paruk ah fiang tein a ṭial cu. Pathian nih vawlei a van zoh le vawlei cung minung hna kha a van hmuh tikah ai ngaihchih tuk. Minung kan ser i vawlei i ka rak chiahmi hna kai ngaihchih. Ka ngaihchia tuk. A ti dawh hmanh. A ngan pahnih ah ser la a ngan paruk ah ai a ngaihchia tuk. Cu caan ka khawng dih hna lai. A ti le a tawinak in buan chukcho ah a hruk dih hna lai. A ci ah pakhat dawng khat lawng pak a ci ah a zuah hna. A dang vialte dah hrawh dih hna. A ci ah zuahmi cu Noah a si le Noah cu Pathian he ai kom, Pathian a duh, Pathian nih amah ah hin pei ka ser chan cu a si hi. Amah nih pei a ka duh, a ka dawt, a ka tlaihchan, ka nawl a ngaih cu chan amah a ci ah ka zuah lai. A ci ah a zuah. Amah nih an van thlak hna lai, fa an hrin lai. A ṭha te ko lai. An ka hlaw ti lai lo, ka lung ka fahter ti lai lo, ka ngaih ka chiatter ti lai lo tiah a ruah le dawng khat saṭil vialte ramsa vialte zong a ci lawng lawng a chiah dih. A sermi vialte an van kar. Noah le chungkhar a cia suahmi hna cu a tawinak kan si ko seh. A ci a rak zual lio ahcun a fale he an upi he an a pas a fapa a nupi le he lungrual te. Kei le ka chungkhar cu Bawipa rian kan ṭuan lai tiah Joshua nih a rak chimmi kha Joshua chim hlan hin Noah te chungkhar nih hin an rak tlinh bak ko. Voikhat Noah amah lawng lawng tuk ai thawh ti kan hmu lo. An upa lawng an i thawh ti kan hmu lo. Tuchun cu an fale an absent te lawng kan hmu lo. Nikhat, thlakhat, kum khat hmasa lo, kum 100 le kum 20 lungrual te kei le ka chungkhar cu timi kha an rak tlin bak. A ci ah zuah phu bak zong rak si taktak ko. An tlinh cu ta. Pathian duhnak pen tlinh cu. Sihmanhsehlaw a ci a zuahmi lila zong tawinak in buanchukcho a van dih vawlei thar a van hmuh ai lawm tuk le Bawipa sinah raithawinak a pekchanh le lawmhnak bia a chim. Pumcawmnak ah tuah a hau, ṭuan a hau. Minung hi pumcawmnak ṭheo nih hin a kan pialpi. Pumcawmnak ṭheo khin tang ah kan hnuh. Lo a tuah le misur dum a tuah le thlam ai sak le Mitsur zu a va tuah caah a ci a zuahmi nih khan mitsur zu a va tuah le a nupi le fale theih loin thlam ah a va din tawn ko rua kha. Kan zer ngai cu pa hi. Nupi le fale theih lo te i thil sual tuah kan hmang ngai. A thli a um kho lo Pathian hmaika khin. Pathian nih za cang seh ti le a ci ai zuahmi cu a thli tein mitsur su a tuah le rak din tawn le a ri tawn le Bible ca ṭial thil cawnpiaknak siseh a ti le Bible a ṭial cu. Voikhat ah ri tuknak voi dang zong ri ko la an va pau theng lo le salam kha. An va pau sual. Cu ni ceng i cu a tak lawng pi na rak i caw. Zuri te an zu ai ngei mi an zu ai chia tuk tak lawng an um zong i an i thei tawn lo le an i phoi viar tawn caah cu caan zuri te cu mualphonak bak se to ta zu va ri hlah timi ti phu zu va ding hlah timi zong ti phu zu va zoh hlah timi zong zoh ti phu o si o zu khi ri ri lawng a kan khap lo cu din lawng a kan khap zu zoh zong a kan khap cu Zeruang ten na zoh na zoh la la an suai la ti do si cu na zoh na zoh la la an liam la ti do si cu cu that na zoh la a donghnak ah cun amah an cuk la ti cu na zoh la la na din la la a donghnak ah amah nih an cuk la ding ra bantuk in an din la nga hi a ti cu cu ca cun a mual kho ma cu lio ce Pathian nih a mualpho cang seh a fale nih an va hmuh cu a va pa nih a va pauh cu Joshua nih biakhiahnak a tuahmi ah hin ruat u my family will serve the Lord tiah a ti colh lo. Bawipa rian lawng kan ṭuan lai ti lawng si lo. As for me and my house, keimah a ti hmasa. Cucaah cun a chungkhar i sungphet chiah an tuah hlan amah inn usi, the head of the household, inn usi chungkhar i pa cem a simi nih khan biakhiahnak amah nih tuah hmasa. Tuchun ah mikam na rami vialte nupi an ei ciami fa nei ciami Bawipa sunparnak ca cun chungkhar a lu a simi pa cem a simi kan pa tim kha sungphiat chia a tuah hmasa tu ding kan si. Kanmah cungah i khan dok ko zeizong vialte ai khin cu chungkhar ah kan au ka ṭha dok ko kan si cu. Cu chan au ka ṭha a der si ahcun rampi a der. Au ka ṭha a ṭhawn si ahcun rampi a ṭhawng. America si a ṭhawn. Au ka ṭha president pe an ṭhawn tawn cu. Cu cun au ka ṭha zong ai hngat family au ka ṭha nih Noah au ka ṭha nih din lo ding a din rit lo ding a ri tuah lo ding a tuah a ci i tuahmi cu a mualpho nih cun a fale pakhat an chungkhar kha lung ai rualmi kha zu a din ruang khan pa chem a lu bik nih khan kei le a timi kha a kei kha dawkaw a mualpho cang le a fale pakhat nih ka pa dawt tak lawng tin um cu a saman si a ngak zot le toi nang kan theih le puan an va khuh a va na thlauh tikah cun nangmah hi na cungah chiat tuak hmanh u ṭih a nun khawh cang ning cu a cia zuahmi chungkhar kha pa cem i khan thil a tuah ruangah khan ko chungkhar cu ngaihchiatnak bak ai thok lo a fapa a dawt i pathum lakah pakhat cu chiat a ser bak ko cu pakhat cheu thluachuah pek a cheu chia ser cang cun chungkhar kha toi Cucaah cun chungkhar thluachuah pekmi kha chiatserh an van si tikah cun an van kar Noah thlah cu a tawinak in Noah thlah singin Pathian duh lo in Babel inn sang hna an van sak. Cu tikah cun Pathian a va zong a si van tiang in kan sak lan i chaw cu tikah cun Pathian an hol an ter a ṭhek dih hna an i ṭhek dih le siasal bia nih te an i chuah a tawinak an ko seh mah cu tikah Pathian nih Abraham kha a va thiam mah cu Abraham a va thiam tikah cun Abraham a va auh le Pathian bia dingin siasal a bia mei in hmalakin Abraham kha a nungmi Pathian bia ṭhan ding khan a va thim a va auh. Sihmanhsehlaw a zuan in ka zuang la mah kha Abraham sinah timi cu Genesis a zeitindah kan hmu tiah cun zeitindah Genesis ah a ti tiah cun Genesis 15 a ngan 15 a met 13 14 ah na fale hna kha a ti Israel an si tikah Jakob tefa kan chawk cang mu mah kha kha Egypt ram ah sal an tang te lai chan li tiang sal an tang lai chan li cu kum sali a si cu mah cu cu sal an tang te lai sihmanhsehlaw a donghnak ah cun sal a zuatu nak dan ka tat hna lai i chaw he va he kan chuahter te hna lai i na tefa kha Kanaan ram biakam ram ah kan lohter te lai tiah bia a rak chim cia cu rak kam cia cu vawlei Pathian bia hi a tling peng cu cu caan caan van kal tlam tling te ko seh mah cu kan Israel mi cu he ana au an ṭap Bawipa hong kan khamh ko cang kan cel ti lo an hau tikah cun Moses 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 ka mi hna an ṭah thawng ka thei ka mi hna au thawng ka thei va kal sal in ka chuah cang a rak ti kha an au thawng dawh thei cu cu tikah cun a biakam Pathian bia bantuk in sal an tla chan li a tiah kum sali an tla cun an ṭap an ai an kio Bawipa an au ṭhan tikah cun sal in van chuah hna a chuah hlan hna khan Bible ca Deuteronomy a ngan paruk a ngan pariat te hna kan hmuhmi zeitindah ti kha a zum hna lo minung he kan zum lo a theih ko ram ṭha ah khawi le ti le cawhnu ruatnak ram ah kan kalpi hna lai i khika an phak tikah nan huah lomi ti nan din lai nan phun lomi mitsur le apple te hna le olive te hna nan in nan ei lai nan chawn an va a karh lai nan saṭil an karh lai nan rum lai nan lian lai nan ngan lai nan orti a hnim tikah Egypt ram ah an chuahpitu hna hi ka philh lo caw. Nan Pathian nan hruaitu hna hi ka philh lo caw. Fiang tein a chim chim. A cah cian minung ṭheu cah ciami cu a tawinak kan Pathian nih an um ram thluachuah peknak kan hmuh ko. Pathian nih umpinak kan theih ko. Mah cu Pathian umpi ko in van kal an rau lo. Biakam ram an phan lo. Minung hi mit kan si cu Pathian ei chiat tawn cu mit kan si cu a lungfah tawn mi cu mit kan si cu minung khi ca kan fale nih kan lung a ton luat cun kan lung a fak. Pathian nih Israel mi ka fale ka miphun vawlei cungah nan tam ruang kan thiam hna lo hi haw. A tlawm cem nan sinah hin ka miphun ah kan thiam hna. Ro ca kan thiam hna. A ti ko cu bia cah cu ro a thiam mi nan khan tlawmpal an van khal. Moses nih nawlbia a va lak kar ni 40 lawng ra. Mah cu cun Israel mipi cu Pathian biacah mi cu an philh i sui he ngun he a chuahter mi hna cu an philh cang le ka philh lo cu mi philh lam lak luk pi ahcun Aaron khoi Moses dah Pathian kan ser piak Pathian kan ser ma to si cu ni 40 lawng rau mi cu tawinak in Aaron nih nan sui Pathian thluachuah sui kha dawh cawfa lem ah an ser an biak. Aaron Egypt ram in chuahpitu nan Pathian cu ma hi si ti a Joshua nih hruaitu upa kha a auh hna timi kha auh phu si. Hruaitu kan biapi tuk. Pa zong kan biapi. Khrihfabu hruaitu zong kan biapi. Khua i nai ngan i khongsong cun ram uktu zong kan biapi. Biaknak lei vawlei lei hruaitu kha a auh dih hna i a ti cu. Hruaitu cung ah hin ai khin cu chungkhar hruaitu, khua hruaitu, ma cun party hruaitu, ram hruaitu, a hruaitu cung ah khan um cang cu mah cu hruaitu kha Aaron Pathian a hruaitu chia mah an thluachuahnak sui cu an an thi he an ton he van pu sui cawfa cu an biak le an ding le an ei le an rik le an lak hnawh cia am am au khe Pathian miphun lo bang Pathian hruai lo bang he an au an kio an ri nu le pa he dah an i nuam. Cu tikah cun Pathian Moses na mi Israel mi hna sui sia sal Pathian an i ser cang khi va ṭum. Pathian nih duhthimnak kan pekmi ana sin Pathian si lo cu. Pathian nih cu an un a ṭha an tuk a ser ko mi duh le kanmah nih thil kan zuatmi kan hei thah kan thah viar ko ko. Moses zung khan Bawipa ziah le minung lungthin cu nangmah na pe na tuah cu ku um lo kar te tal ziah me an na lung an lungthin cu na rak control lo le ziah me na rak ṭhing hna lo ziah me na 40 lawng pek ka rak ko cu hei ti a fawi te do. Pathian te zong vialte tuah kho tu amah le lam he mo chiat fawi te do. Ma va kir Moses cu nawl pi ak mi van kir ai Joshua cu uar lo awk ṭha lo mi sa cu vialte Pathian lem zoh deuh an biak lio ah cun Joshua cu lam lak lo amah te lo Moses a rak hngak ko cu. Pathian an ser chommi kha a bia duh lo. A din zong a din duh lo. A lam zong a lam duh lo. Ralṭha tein tisa si si in zumh awk tlak tein Pathian le hruaitu Moses ca khan zumh awk tlak tein a rak um ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu caan cun hruaitu rak si lo awk he a ṭha lo ve. Mi challenge tuah ngam ding reng reng a si. a zia kha ngakchia tein Pathian a duh, Pathian ai thim, an mipi an tluk viar zong ah tluk ai tim lo, an rit viar zong ah rit ai tim lo. Mah kha siasalan biak ke an rit he an lam mi kha doko. Mi cheukhat atu lio kan ram Lai mi ka ruah dengan nai ngan zi zong ah an nih pa a CNF ma cu CNF ma cu ti he ta pakhat le pakhat e tai e huat bu sia khen Khrihfabu zong hi pakhat le pakhat he ta oneness le trinity he ti a lam le lam lo he ti a tu le tu lo he ti a tu le tu lo he ti a hol thei lo hol thei lo he ti a buai le buai lo he ti ma churum ro do thawngtha bia kan ngai an ti le a sawmtu zong an palh taktak sa ka ti. Thawngtha hi lai mi kan palh thang cu thawngtha bia ti mi cu Jesuh thi an vui a tho than ti lawng lawng do thawngtha bia si cu ma cu do khamhnak si cu. Hallelujah, praise God, hallelujah. Thawngtha dang um lo cu ma ca tu lio thawngtha kan ti mi cu cai ko lam kan hei thuat le a ngai tu na amen amen pasal bak si a tawng kho bak. Lam soisel cu ma thawng tha, holh theih lo soi cu ma thawng tha, Trinity tai cu ma thawng tha, Oneness tai cu ma thawng tha, UPC soisel cu ma thawng tha, Baptist soisel cu ma thawng tha, thawng chia lawng te. Thawngṭha cu kan ca rang ah Jesuh a thi. An vui le tho ṭhan. Mah cu Jesuh thihnak ah kan thi, Jesuh vuinak ah kan vui, Jesuh thawhṭhannak kan tho ṭhan timi hi thawngṭha si. Hallelujah! Hallelujah! Cu caan cun matu thawngṭha dawh va chim u ti cu. Khoika dah Bible caah na pom lomi paoh va ṭaih ti khoika dah nan hmu? Na si lomi paoh va soi ti khoika dah si? Tum hi ka hi lam na cu hai dan ṭai cu lam na cu ṭai a phu lo. Siasal pawng ah kan lam lo tu cu Jesuh ruang do kan lam cu. Cawfan tuah ruang kan lam no lo cu. Zu kan din ruang zong kan lam lo cu. Zu din ruang lam mi cu phuai dang an si ve ko. Pathian thangṭhat lam mi cu phuai dang te an si ve ko. Bawipa bia thangṭhat ko seh. Cucaah cun tuchun nai he tam hi kai action song an pia i an lam i an ri ca ma an pia. An lam ve ko kha ta. Mah kha rit ruang a si lo cu. Pathian an thangṭhat cu. Cu can mah ka man tuk a si ca khan atu lio thawngṭha te Baptist he dan ṭai le pasal bak. UPC he dan ṭai le pasal bak. Hi bantuk kan ram a bantuk pastor evangelist nei hna u sila kan ram ai rem ko hnga ani ti. Mi va soi a thong ngai mi pastor le sa te kan hei ur ngai te he an hei cha na chu a dai dai lo khan an cha na chu kan mol pa ruak te lai mi thongtha ong kan thei ti lo. Ah, ka bia sau sual la, ka tui sual la. Ta cun thongtha tak kan pem khawhnak hnga ding ca Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Cun kan nu le ko cung cung pa nih Levi pasal he hin Baptist pawl cu an piang thar lo to a kan ti le ka ti bal lo. Baptist ka ṭaih bal lo. Kan ram zong ah khin bu pumpak ṭaih ka hmang lo. Sinain piangthar lo tu cu nan thar awk si ti ka sawm hna. Tu ca cun bu ṭaih ca lak ka si cu. Bible ca khoi ka hmanh ah bu vai ṭaih u ti lo cu thawngṭha va chim u ti cu. Tu caan thawngṭha va chim. Atu Khrihfabu pakhat le pakhat kan i ṭaih a miak lo ah kha ka le ka caam sual la a miak lo tuk mi a caam cu ai. A ṭaihtu le lam ka lo ve sual. Cucaah cun lam zong phun nih, holhte zong phun nih, thangṭhat zong phun nih, ai nuam an nuam a ri le ri lo Pathian thei le thei lo si ko. Cucaah cun kha ka ṭhial lai. mah cu lam lak lo bia cun do chaw fa can rak thangthat ko cu Pathian bak ka ko a hruaitu hna dawtu hna kha an hlawt le cawfa an rak i nuamh cu kan i nuamhnak hi caw a si lo kan i nuamhnak hi sia a si lo kan i nuamhnak hi vawlei thil ah si hlah seh Jesuh Khrih lawng ah si ko seh tuchan kan i lawmhnak hi Laimi nih khin kan pemh bak a hau cu thawngṭha chimtu hna zong hi nin ni caan ah thawngṭha ma a chim zeidah chim amah experience maw a chim amah ku tuih a tuih a cung a chim Bible ca a chim tina hi thleidan thiam bak a hau cho Jesuh ma a thangthat mi thla a soi tina thleidan thiam bak a hau cu cu caan ai ka tlau sol la ka tlau sol la cu ca cun cuticun Pathian kha Joshua hlan ah hin Moses rak au. Lungtlep nawlbia van put mi a thin khun tuk bak in a hron. Pathian rian ṭuan tu hna zong thinhun caan cu kan nei ve cu. Thin hung la lo a nun zia ṭha tuk ti khe sa lo Pathian ruang ah a thin hung. Sihmanhsehlaw a lung a sau chih. Moses a lung rak sau tuk. Kan mah Pathian nih hi vialte ka thah dih. Vancung i an min cazin zong ka phiat dih lai. Kan nih tu lio Laimi si u selaw kan bu selo mi phiat ko na phiat ko na. Kan ti hnga le pastor pawl kan te kan bu selo mi kan phiat ter ve re kan mah bu te long an mah cu phiat hlah saza bawipa an mah cu phiat hlah an i selo khat tuk a sual phalh mi ka phiat dih hna la Moses nih bawipa an ah na phiat nak cha cun keimah tu nunnak cauk chung khan ka mit phiat ko. Cutluk hruaitu lungsau le misual ngaithiamtu cu kan nih cu kan i ngaithiam lo he te kan duh lomi paoh pei hell ah kan thlak duah ah mah kon hai he hell cu kanmah ta ma si van zong kanmah ta si ṭung lo kan nu le kan pa thi ciami zong hell ah thlak Hell kanmah tabawl in kan bawl vanram zong kanmah tabawl in kan bawl kan ta si lo mi Pathian rian ṭuantu ṭha ṭha an ai hell ah thlak fo te an si cu Khrih ca nunnak a pe mi na hell thlak fawi an si cu to chan hell thlak nak lam vanram kainak nawl nei tu cu Jesuh lawng lawng a si aho hmanh nih hell thlak nak nawl vanram kaiternak nawl kan nei lo Bawipa na sunparnak co ko seh to cha cun Pathian kan biak ning hi mah kha sale tu cun a nawl le Moses na nawl le an ol khawh cu an ol khawh cu a tawi kal ko seh kha lampi man do an Pathian an hlawt cang cu a ram an van phan le an hung phak hnu cu nan ka philh la aw timi an philh taktak ko cu khuaruahhar an philh taktak ko cu nan ka philh hna lo timi kha an philh cu cun a dawtnak kha nan philh hna lo timi kha an philh ko cang cu zei ruang thla zei ruang thla Joshua nih hin a au zei conference pi hi a tuah zei ruang dah civui hi Joshua nih a tuah tiah cun a pakhatnak ah zei miphun an si ka dok an hngalh ti lo cu mi tam deuh nih zei miphun an si ka don thei lo cu miphun dang Kanaan ram rak um ciami miphun he khan an i cawh cu Bawipa nan ulh kha kan thim hna timi Pathian thim mi miphun a thiang mi miphun thleidan mi miphun an si ka dawk an philh ko cu pakhatnak a pahnihnak ah zei Pathian dah kan biak ti kha an philh na dawk kai khen siasal a biak mi miphun dang he kan cawh hrup in an um ko cu mah kha Pathian nih duh lo kan nih cu Pathian thimmi kan si miphun kan si kan Pathian cu Jehovah Pathian a si ti kha thei hna seh ti kha philh hna hlah seh, ka ca hrangah zumh awk tlak in um hna seh ti kha a duh cu. Sihmanhsehlaw an rak i chawh dih tikah Joshua nih zoh tik na a celh lo. To Moses nih khan zeidah rak au kha a celh ti lo la. Pathian lei ka ṭang. Bawipa lei ka ṭang a timi paoh ka lei rau. Pathian lei a ṭangmi paoh ka lei rau. A au hnawh hna cu mah cu tikah cun ahohmanh kal duh lo. An rit bawl an ri, an lam bon in an lam, nomh bon in an i nuam, zeihmanh an ruah lo lio ah khan Levi miphun nih khan Moses au thawng theih in an va fuh tikah khan Levi miphun cu amah Pathian lei ṭang an si tikah daw Israel mi lakah tlangbawi miphun ah a rak chiah hna nak kha si cu. Cucaah cun amah ca rang i sum awk a tlakmi a dawtu thluachuah a petu hi amah amah Bawipa a ka thim ti a thei i Bawipa ai thim ṭhanmi hna a philh lo tu kan Pathian a si. Bawipa na sunpar a co ko seh. Cucaah cun Levi mi kha tlangbawi phun ah an rak cannak kha mah kha ruangah khan dakaw a si cu. Cucaah cun Pathian mi Pathian miphun kha cucaah cun tuak u makha ruang khan conference ra um si. Cucaah cun nan duh mei Pathian i thiam u, nan biak ding mei Pathian i thiam u. Kei le ka chungkhar cu ve Laimi Israel mi an tlau ning le Laimi kan tlau pah ning ai khat pah ruang timi cu Zomanu Abraham nih Lot kha hmunkhat te an kal kho nain a tawinak in Abraham nih Lot kan i ṭhen lai, na duhnak hmun i thim, na kal lonak paoh kal lai a rak ti lio ah khan Lot nih cun khua cua le khoika dah still zuatnak a ṭha lai, khoika dah chaw le va a tam lai ti kha a ruat le thlarau mit a cuan lo, Pathian lei cuan lo in vawlei mit a hau le Sodom le Gomorrah khua lei ai thim. A Pathian a hlawt ti si lo. Pathian a put, Pathian a biak bu, Jehovah Pathian a biak bu khan makha rumnak lei, chaw le va lei, vawlei thil kha ai thim. Mah cu cun thim i palh a fawi te cu vawlei lei ka ai thim cang caah khan amah cu Peter zoh hmanh u, amah cu Bawipa caah a ram chung mi nak a pawng minung a zoh tik na a ngaih a chia tuk, a lung a fak tuk ka ti. Maka tiang ah khan a nupi a tlu cang chaw le va ah a fa le a tu le fa chaw le va le vawlei cung nuamhnak an tlu cang. Anih cu a chungkhar a zoh tik zong ah lung a fak, a pawngkam a zoh tik zong ah a lung a fak. Sihmanhsehlaw a um hmun le ai thimmi nih khan a cucaah cun a rak thim cu pa cem kei le timi kha dok a tlolh cu Lot nih. Cucaah cun amah ai thim mi ruang khan a nupi le fa le an pial, an pial, an pial. Ve kan mit hmuh le beng ka hriat te sual mi hruai lut bantuk kan mit hmuh le kan hna theih nih khin sual kan hruai tiah Mizo hla nih a ti bantuk in an mit hmuh min khan a hruai. America ram kan phak hnu hin Israel mi hna bantuk in kan min hmuh le kan hna theih nih hin Laimi tam tuk pe a kan hrawh ko cang hi. Duh thim, duh thim kan thiam lo. Chungkhar pa kan fanu kan fapa se ruan rong chungkhar pa nih to duh thim kan i pat le America kan phak cang ka zom na foi te le chungkhar pa cem patung ha ruat tu. Beer cu a poi lo, wine cu a poi lo. A poi lo ti na theih mi kha na fa nih theih cu, na din mi kha a muh cu, kei a timi kha don na tlolh cu. Cucaah cun na fa nih cun an theih an hmuh tikah cun Lot nih ai thiammi a palh bantuk khan an i cawn le kan fale nih i cawn cak ve. A. Kan pa le bei du thim kan pal cu patung lo pawl ni ni chan ah zu ai thim nai, phaisa ai thim nai, ritnak si ai thim nai, bing ai thim nai, kem ai thim na kan duhmi paoh kan thim. Pathian nakin kan duh deuhmi a tam tuk ta. Cu ca cun ma cu an pa nih kan i thiam tikah cun pumh lo na kan i thiam tik kan fale ca nuam tuk te ta. Thawhlawm pek lo na kan i thiam tik kan fale ca nuam tuk te ta. Kan fale ca nuam tuk te ta. Tintan kai lo na kan i thiam ahcun an nuam tuk te ta. Thangthat huam lo na kan i thiam ahcun kan fale khan chungah e e se se ka pa nih pum a hau lo ti, ka nu zong ai pum vel lo kan mah tu thim i pen sok cu America kan fa nan rawk na khi nu le pa kan i thim mi kei a ti mi a kha kan tlol cu nu le pa nih kan i thim mi a man ahcun kan fale kan hnu kan zulh lai. Kan i thim mi kan palsan kan fale nih a ping ah kan zulh lai. Cu cun Joshua nih khan kan in chungkhar ti tolh lo kei a ti. Amah dawh a tuah hmasa kha, amah dawh Pathian le ṭang cu, amah dawh Pathian cu a te khan bak si cu, amah dawh Pathian cung te san ei cu, amah dawh sum awk tlak kan um cu. Cu ca cun America ram bang nu zei mi minung tampi kan fale an rawk. Patung nih me kan palh cu, nutung nih me kan palh cu, kei timi pe kan hrolh cu. Pate zu cu ding lo a ṭha lo. A ṭhat lo zian ka pa hi a din hnga. Homework nawn an pek ko hna cu. A ṭha lo a ti ṭung a din ko ṭung. Ri hlah ti si a thla ri hnga ong. Kan kan hmuh ko cu. Noah fale na an pau ti bantuk. Cu caan cun kei timi kha dawh pa le nih kan tlolh cu, nu le nih kan tlolh cu. Kan ram ah hin minung tampi ne ni caan chungkhar buainak na nawnak um ni zu ruang ah dawh kan si cu, zu ruang ah dawh kan si cu. Kan thlauh khawh hna lo ka thin hung la ka lawi daih ko la. Ka chim deuh deuh ka thin hung deuh deuh ko cang. Cu ca cun Laimi a kan hrawktu hi zeidah a si? Kan nu le kan pa nih kei a timi kha Joshua cu Pathian bak ai thiam taktak cu. Cu chan kan dihlak patung pau pau kei timi khan Joshua bia te khan kei timi khan kan dihlak Joshua le kan ṭan i tu chun thok DCCFG vui thok hin kan i thim mi kan palh mi kha kan kaltak i Bawipa kan i thim khawhnak ka rin ca Bawipa na thluachuah kan pek pek ko seh. Mah cu kei hnu ah khan do ka chungkhar ti cu. Umnak nei do. Lot zong cu a tira cun a fel ngai ko. Ai hi ka fale hi ziah me ma din an din hnga an ei hnga ze ruang he sex kong romro an ruah hnga ze ruang he ma din hnga kan nu zong he chawl va kong rom ro ruat ni puan fat he kong rom ruat phaisa kong rom ro ruat a poi ti tak si a ti nan a kal a kal a kal a kal a donghnak ah cun amah zong a fanu le he dawh a paw ṭhin bakin a hlan ah dai sum kho ngai a donghnak na fanu le ka pa ding ko si an ti le ṭha ko ding ko si a ti le ai tho uam a ve ko cang le tu tengah fanu le he an tong a fanu le zong an ri amah zong a ri ve le ka pa kan sin it ve ko ti le ho ke an sin i ko cu. Vawlei pei ai thim cu. Cucaah cun Laimi kan tluknak he lo ngai kan Pathian Khrihfa sinak kan kaltak lo hi kan Pathian sinak zong kan kaltak lo hi kan kaltak lo bu do siasal pawl an tuahmi kan tuah ve hi kan kem cu kan kem cu kem thiam. Fa nan hren tikah misak ka hong ka fial deuh kem thiam. Min kan sak te lai kem kan thiam do cu kan kop cu kop thiam a si lo le kemh thiam kan si la. Nu caah kemh thiam, pa caah kop thiam. Kan i sak ding si. A kop in kan kop le kop tikah cun kal deuh deuh, kal deuh deuh, a fa le lawng si ti lo, nu zong tluk, a donghnak ah tluk. Cu tikah cun a mak ko. Piangthar cheukhat nih cun mah kha bantuk kha drama phun an ruah hngal. Amah zong ka mic zong a tlu hei te phun khan nan tlu ve te lai. Hei ti phun khan van koih fawi te ka kuai la lo ka tong sual mi si. Cucaah cun ni ni ah hin kha ai a sau la. Cucaah cun minute 5 3 lawng caan nan ka pek rua ka ti le ka van sau pah ngai ko cang hi. Cucaah cun ka duh pei fak cu nan car nga pei ka duh fah cu. Cucaah cun Lot pialnak ah kan pial, Noah an pialnak ah kan pial timi kha Joshua nih cun duh lo. Kei le ka chungkhar a ti cu. Cucaah cun chungkhar hi a biapi tak tak le Bible cu a hlan ah kan ding kho, kan ei kho, kan sual kho, sihmanhsehlaw Rahab kha zoh. Rahab kha ar ah cun ar min thang a si cu. Ar nu ah cun ar ah cun min thang a si. Thang bak mi. Sihmanhsehlaw Israel minung a van hmuh hna i a zumhnak ai thlen hnu ahcun amah lawng ai thleng lo. Kei le ka chungkhar cu a ti lo. Joshua le a ralkap pawl sinah khan nan rat tikah Pathian an umpi hna, Pathian mi bak nan si. Cucaah cun ka chungkhar hong kan zuau aw an ot amah ca lawng hai nawl lo cu. Atu hi pa tampi kanmah lawng dawh kan i thawh cu, nu tampi kanmah lawng dawh kan i thawh cu. Kanmah khamh kan si poah cun kan fale kong kan buaipi lo cu, kan nupi le kong kan buaipi lo cu. Nen nih caan kan si lo. Kei le ka chungkhar misual nu an timi nih khan a van Pathian mi khamhtu a van pemh hnu ahcun kei le ka pa chungkhar ti ca amah zawn lawng ai ruat ti lo. Cu tikah cun kha cuti si ahcun ka hin puan sen rak thlai te aw an ti le a thlai taktak cu. Cu caah cun a ti si lo, a tuah taktak cu. Cu tikah cun a pa chungkhar paoh luatnak seh tu ding paoh a pumh dih cu. Kan civui hlan ah kan ding kho, kan ei kho, kan pal kho, kan ri kho, sihmanhsehlaw Joshua nih a kan sawm bantukin biatawi chim kan pa le pathum nih taksa thlarau lungthin ah a kan sawm cang. Thawngṭha chimtu kan pa le pan in a kan sawm cang. Tu chun ah kan sawm ve hna. Aho bia dah kan i sawm? Joshua bia in kan i sawm mi si. Cucaah cun kei le nangmah na biapi, keimah ka biapi, ka chungkhar a ti. Cucaah cun kan chungkhar dihlak kha Rahab nih chungkhar dihlak a pumh hna le an rat tikah an chungkhar an luat cu. Lamkaltu 16 ah thong uk bawipa Jesuh Khrih zum nan amah he nan chungkhar he khamh na si lai. Thong uk bawipa zong chungkhar an luat cu. Lamkaltu ngan 10 Captain Cornelius na chungkhar zong a pumh dih hna le thawngtha nih dih hna le an luat cu. Cucaah cun chungkhar in khamh a kan duhtu kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cucaah cun kei le ka chungkhar makha pakha tu chun ah hin a tak in i nunpi hna usih law. Pa nih duh thim rem selaw, nu nih duh thim rem selaw, kanmah lawng si loin kan chungkhar in Noah chungkhar, Joshua chungkhar bantukin Bawipa rian kan ṭuan i lungthin hmunkhat tein kan kal si ahcun kan miphun hi ai rem ko lai. Kan rem khawh hrim hrim lai. Cucaah cun tuchun ah hin kanmah thawngṭha chimtu kum in kan thiahmi nih hin Jesuh a ṭum lo ahcun biatawi chim le thawngṭha chim na kan thiahmi hin kan in nunpi ti nau lo hmanh ah khin Joshua a chan chung le a ti. Joshua chan lio i Bawipa nih thil khuaruahhar a tuahpiakmi hna a hmutu hna chan chungah cun a ti. Cu can ah Joshua lawng si loin Jesuh nih a tuahpiak Pathian nih a tuahpiakmi hna a hmutu hna thil khuaruahhar Bawipa dawtnak Bawipa zumh awk tlak a sinak an chan chung an hmuhmi chan chungah cun Bawipa kha an biak a ti le Bawipa ca tisa sei sin um cu chan atu chun ni ni chan a bia kan ca tu thawngtha chimtu hna nih a kan liam tak kan in liam tak hna hmanh ah khin tu chu ni Pathian nih thil tha kan tuah piak mi Lai mi zeitluk dah Pathian nih thil tha kan tuah piak Lai lei mi sifak santlai lo bahra he khua sami bahra chawn khua sami phanat dan ok man ei leu mi motor zong a mu bal mi ah ka bia di kho lu ve motor kan i cit ti ve man kha ka van ruah ṭhan a chel bak ka chel hika motor ka vai cit ke ma ten motor ka vai mo ha khan to motor kai cit kan ti ka hoi pa motor a thi sia long mi an hu lei kan ma pahnih long kan thu le a kan hlawh lengmang le a kan hlawh tuk nak an thil phur bak an kan phiar a lawng mi Laitlang khatuk lam chia rua ka le miau kan pha ka ruh khua vialte a kiak dih rua te ruah bak mah cu motor na kan rak i cit ai Saihan Aizawl tiang motor hnu lei kan rak i cit le ruah sur cia am am ciap thlir thler Aizawl kan tlun in kan luh ca zu ti tla bak ke kan a cal a kha motor ka van ruat than le motor kan i ci chun mi man a rak har sia atu ke ma ten motor vai mu hmai lan ti wa cun hmailei thutnak kan i cu le nungak dawh deuh le a kan lan leng driver pawl zong hi nungak cu nutung dawh deuh man a kan lan zo nungak cu hop an hei neih deuh man a nungak an si nutung dawh deuh man a kan lan cu pastor te hna zong a kan lan peng ko cu pastor hna nu ah hin khu khe kha khe khua kan rak atu ai ken tuk a kan dawt ning Malaysian ka chim ahcun a fak tuk a sau tuk ma cu vialte thongin a kan kham phanat dan ok man ka rak nei lo ne Thantlang ah kan kal le ka phanat a chat le ka ke sa atu ka ke sa dok la chet bak ka chet lo le khua tlun ung ko hom ti lo ralkap ka tla la ka ti chu phanat lo ruang na do ralkap thlak ka rak tim o. Cu tluk ah sifak mi si kaw Pathian nih thluachuah kan pekmi ah tu ka hrawng ka khua ka ruah mi bang nan nih chuak na nan ruat ve deuh ma ruat na Pathian dawtnak nan theih deuh minung ka rak si mi hi ka van Pathian a ka dawt tuk oh minung ka si mi hi hote uico khina ke va si ning lo hote kuang ka thlang ka hei bo nga oh saru na chemphut na nan ka tuk nga hmunphiah na nan ka tuk nga le choi khlok lengmang ka bau pan ka hei chuak nga ti mi caw na ka jan khoi khan rong ka tron nga o Christmas to na an ka hruai sual la o ka ru a chil ba ka chil va te na si ka rak du ngai le va te si hong ka chai na si le til ka u ti ko ka ru ah saram ka rak si lo va te ka rak du ngai me na ka rak si lo ka an tha tuk o ma cu khua ka ruat ka ruat lo vate zong a sa ke ei ti la lo zaangfak an si vate kai si an ka chaih la ka thi la ka ruat vate sa ei na ka ngam lo caw san sia san a ka rak duh thlak ka tu ahcun sia nu vatang an then bang an ti sia pakhat an tha a pa a vai leng an pa an tha a nu a vai leng a nu an tha a fate a vai leng zaangfah tuk thaw ngan kan ei lio ah tlang kip an hrawng le dah an on na au le a me ta ke ti la lo ke ti cu Tu than kha zong fak ramsa kai si te a celh kha celh lo cu. Cu ca cun ramsa kan si lo ruang cawl vok kan si lo ruang hmanh ah hin Bawipa kan thangṭhat ding a si cu. Lai mei kan si ruang zong ah Bawipa kan thangṭhat ding a si cu. Minung kan si ruang zong Bawipa kan thangṭhat ding a si cu. Cu ca cun hei kan khap chap bai re hei kan ser re hei kan khap re kan thih tikah zungzal ram nan umnak ding khua kan ser piak na hei ti re ah ka bia di kho lo ve ni kan khua ka ruat le thi rak um la sala arsa na kan ei kho la lo le tha kan tim na an thi kho la lo cha kan tuk na la la he an an ak an thi kho la lo cu vok na kan that kho la lo cu zan nan ei mi caw na kan nan that kho la lo cu le ruang ten thi um lo ahcun an nung dih lai cu te kan that kho na la lo sa kan ei kho la lo cu ca ten thi nak a rak um te na Bawipa thluachuah tuk a si cu kan mah zong kan thi te lai Bawipa thluachuah tuk a si cu van a kan dok umnak kan chiah piak cu cu ca cun vawlei he cu kan zungzal ram a si lo caan tawi te lawng kan nunnak a si caan kan nun chungah hin kei le kan chungkhar cu a ti bantuk khan kan dihlak Lai miphun dal te ummi kan dihlak in kan mah hin Jesuh thim ko hna usih kan chungkhar nih hin Jesuh thim ko hna usih mi dang vialte nan i thiam lo zongah hin kan zei a poi lo Joshua nih ti bantukin nanmah chungkhar le kan chungkhar cio nih hin Bawipa i thiam ko hna usih mah cu Bawipa nih duh cemmi si ka dong kho lai lo kum vui ah ka peh te lai ka dong ka ti rih thung lo Cucaah kei le kan chungkhar nih cun Bawipa rian kan ṭuan ko lai timi hi civui a rami vialte a hmangmi vialte kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.